Тахана июль беттан 13-гӀа де ду вайна. Кхуза хьалха шозза, кхузза даьхкина хилла дара, Ӏаьнан заманчохь нисделлера, шозза, кхузза кхуза даккхира. Аьхкенан заманчохь муха ду теша аьлла иштта хьадаьхкина тахана. Хьехалге олуш йолу, аьккхий уггар малхбузе Ӏуьллуш йолу юьртахь ду-кх вай. Юьрт лаьттинчу меттехь хӀинца хӀара хьегӀа ю, дуьхьал иштта пен боьттина. Иза бухахь бина ког болуш, эццига боьттина иштта чекхбаллалц пен бу. ТӀаккха цхьа жийла санна иштта использовать деш меттиг хиллачух тера ду-кх. ТӀаккха юьртан цӀе Хьехалге ю, Хьехалге алар хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца и хӀокху кепара хьегӀаш дуккха а ю кхузахь. Аса хьегӀаш дуьхьал боьттина тӀулг болуш меттигаш ю, тӀаккха шаьш иштта открыто хьегӀаш йиттина меттигаш ю. Хьехалге бохуш йолу цӀе, хьех бохуш йолу тӀера иштта цигара хьайогӀуш ю. ТӀаккха хӀинца и Хьехалге дашца доьзна ши меттиг ю кхузахь, хӀара юрт ю, эццахь километр хьалаваьлла дӀаболуш болу лам бу Хьехалге олуш. 3 километр 31 метр лекха йолуш, локхалла йолуш лам бу и. ТӀаккха хӀара хӀинца хӀокху ламан ярташка хьаьжча иштта цхьа юккъерчу барамехь йоккхаллица вай дуьсуш аьлча, отар хилла. Кхузахь хӀинца 10-15 доьзал баххал меттигаш ю кхунна хьагинарш иштта дӀогара дуьйна хьа. ТӀаккха хӀинца и тираж тӀогӀа-тӀогӀа йолуш, и шунаш долуш дина, аса шунаш шайн два-три ряда иштта хьалйина саьккалш лаьттина меттигаш ю кхузахь ерш. ТӀаккха гӀеххьачул цхьадолу пенаш дика цӀанде дицина ду кхузахь, цхьаерш дӀа ахьа лагӀелла херцарш. Ша меттиг чӀогӀа исбаьхьа хаза меттиг ю, хӀинца меттиг аьтту агӀо ара ма веллина ахьа долуш иштта Ӏин ду, ГӀишихи хьадолуш цуьнан корта бу, аьрру агӀо ахьа долуш кхин цхьа Ӏин ду, цу чухула хьадаьлла ахьа долуш гих ду. ТӀаккха иштта дуьхьал кху чуьра арахьаьжча, хӀинца гуш дӀогара туьйра лам бу, Маьлхистехь болу аьрру агӀо хьагуш бӀаьста лам болуш, чӀогӀа исбаьхьа меттиг ю кхузахь. Ӏийна нах, доьналлах боьттина нах хилла, ца хилча хӀокху кепара бахамаш беш кхузахь Ӏа а лур бацара. Лам чохь ваха тахана тӀейогӀуш машен, машен тӀейогӀуш некъ балахь, кхин далахь, всё равно хала ду лам чохь Ӏе ваха. Цу заман чохь Ӏийна-кх уьш кхузахь, шайн хьанал къа а хьоьгуш. Иштта меттигаш ю кхузахь ерш. ХӀинца эццигахь чоьхьа волийла ю. Чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа иштта дӀа буххал дӀахиллера меттиг. ДӀогахьа, и лакхара тӀулг чу ца божийта, иштта бу гӀоттина, гӀортол санна, иштта бина ког болуш. Кхузара хӀинца со Ӏаччара дегӀан пена кхаччалц 10 метр хир ю хӀара. ТӀаккха аьрру агӀо иштта 1 метр, 1 метр, ах метр хилла иштта чу йоьдуш ю хӀара хьаькхий. Ткъа иштта локхалла хир ю кхузахь хӀинца. Вай эца де а валий, ира гӀотта. ХӀинца меттигехь уггар лекхачохь иштта 1 метр 70 сантиметр, 69 сантиметр иштта локхалла йолуш хир ю хӀара. ТӀаккха меттигехь а боьттина пен бу иштта, дехьа чохь кхин цхьа хьаьгӀа ю. ТӀехьа тарх ю. Иштта хӀара йоккха естественный эр ду-кх вай хӀара, меттигаш использовать деш хӀара, хьех елахь, тарх елахь, иштта бина болх бу-кх чӀогӀа, чӀогӀа дика бина болх. ХӀара ю хӀара хьеха чу волийла, иштта хаза вайн магар дуьхьал боьттина пен болуш. Иштта дӀа чу. Иштта кепара болх бу кхузахь берг. Орца ву, коптер хьалагӀоттий кечам беш. Ваха, муха хета хьо меттигаш? ЧӀогӀа меттигаш ю. ХӀинца хӀокхуза боьттина пен бу, кху юкъа волахьа. Цхьа готта жийла хиллехь я кӀара хиллехь, иштта меттиг ю. Кху хьалха иштта сурт ду-кх.